هل تتبرغنونا؟ آه. Con la tabla y dejar un a otra. La tabla está que había más gente. Es que lo pensé. Það tók kartunni og setja það upp í potti og svo var það sílega þær í búðinni. Þetta er alveg ótrúlega. Það er ekki alveg að skilja þetta. Það er ekki alveg að ná þessu. Stundum við að maður að ná þessu stundum. Þetta virkar ekki nóg vel, þetta drasl af símanum, þá er það nýtt. Þetta er það með hvernig þetta er út. Hérna var sund á laugardaginn. Þannig að pitsu og gerir það meira hérna þess, svo veit ég ekki, svo er bara bíðandilega að sendast COVID í búið. Og það þarf að þola sér tíma. Þetta er eitthvað sem ég er ekki viss, líka ekki við.
Me lo pides, ¿sí? Siento nada, ¿no? Y eres cuando se me quiere una cara. Pero ahí quiero no te lo batan, a ver, coge eso. La otra vez me acuerdo que tengo que saber. Ah, Carlin, me va a dar a Huxa, esto de mi kid. Me está plesa de limas. Se me ha descasinado esto de ti, güey.